Kardom. Pini neli kaningje alam ke manghu meme. Neli manghudet. Arnisi meeting theklong lo bo. All party aphan hang lap. A meeting do hadak kethek kaise kere saise. A meeting ili rongso atum kelangdun thu abang chetherak thu meme. Kachetherak meme adim ke lahenlo. Inut pulo chainong, inut pulo ingnar, inut pulo tike, inut pulo ha kapinapi, pu ajat ke. List pen patta kachehili. Pulo tangte, ilitum rong aso thang pu itum ke kosonlo don atum ho. Kachinidunji ba, koloso alam angse ahok lo ho ante ho. Ekdom ne ne pa kethek kere atum jongsi ili Karbi akhei atum nangchehili chepat rong le pute. Kesung lo rong aso, kesung lo, kesung lo. Lang-ik tha. Congress atum ta nangcharne ponlo bang 60. BJP atum ta nangcharne ponlo bang 60. ASDC atum ta nangcharne ponlo bang 60. Hala J.M. Hanse atum ta nangarne ponlo bang 60. APHLC la J.I. Kathar atum ta nangarne ponlo bang 60. Karbi Anglong. Ha, nola, jakas ta hope ne, ne ta hopu. Asong nangki-ong. Inut bang 60, inut bang 60, inut bang 60. Ihitdun toitoi, ihitdun toitoi. Rong aso atum ke kamanghu, kamangram-dun loksi. Dak Karbi Anglong apirthe ke lapusi ringrang cholo. Hala ta doidak de. Hala ta doidak de. Hala ta hir ave. La ta hir ave. Jo, lang-am tha. Anke ili rong aso atum ke kolo abang si ahok lo mati, kolo abang si ahok lo. La ketongdun tar. Anke thambak ke be rong aso atum abang si chidit, chikor, chibohong, chingchek, ekdam chingdoi parohum, amarlum, marlum. Jo. Mei, Karbi Anglong nangkeja atum. Pudunde ta chokche, dak masi megang den, masi nangkechehili, nangkachebohong. Rong aso atum, ho, nani ok kechophru dam, hani ok kechoteng dam le, kachingvoi sai ason thakthak si halatum ta. Ante puro rong aso atum ke ho non matha nangji kachini nangji alam abang ho. Bidi jutdet, itum aphan rong aso atum aphan pu amat. Ihi chethur pon toitoi, ihi chethur pon toitoi, ihi san pon ruirui, ihi san pon ruirui. Labang henlo, kamanghu meme, ning ta ke-oi meme, ning ta keduk meme. Hala non kaprek, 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 kaprek a-company kevanji alam nangchebohong nangchingchek. Nangchesorsar-i, nangchemorsar-i, nangkachehili, ason, ason. Hala, Karbi atum akeduk, Karbi atum akesung alam kachethan damde. Aru kesung anpar nangkepasungji a-system si nonke nangklang ronglo. Longle ke kekonji alam si vang ronglilo. Jo. Don atum. Ning kachi-oi meme alam ke lahelo. Lasi Ambani aphan longle kepiji alam aputhak. Labangso meeting along kedun ahut. Hadak bang meeting kachingvai ahut. Bang chingvai bom pen media pilo ke ente, media along klangphun lo ke ente. La-an masi pu ha. Aphi abang ke non Karbi Anglong la council kedo CEM Sar Tuliram Ronghang pen J.I. Kathar ta chingnek soi soi. Dak eri. Rong aso atum ke dak henlo don atum. Itum si nang nangne kachidit kachikor. Piloma kachibhong amarlum marlum, kachisan amarlum marlum. Hala bang atum ke. O phereng me. Kedukji ke rong aso le rong aso, okdai ke rong aso le rong aso. Anke non langdam tha, ning kethe do ave pusitame. Mo pen neli pudamlo bo. J.M. Hanse bang 60, BJP atum bang 60, APHLC atum bang 60, Congress atum bang 60, ASDC atum bang 60. Konatlo kedun pong ke ilitum? Ha? Komatlo Sixth Schedule ahok? ASDC atum ta hemprek kachesong. APHLC atum ta hemprek kachesong. Ha J M Hanse atum ta hemprek kachesong. BJP ta hemprek kachesong. Congress ta hemprek kachesong. Kachesong, chesong, chesong. Chesong. Kopilo kachesong? Kulo abang lo kachesong. Ai. Lasi kelang arat atum korte lapen ingjir atum. Non apor ke bonta adin atarik kebokhet tanglo. Mo a-oso pragyang thot aphi ke prak kangthin kali avedai bonta. Non Ambani labangso Karbi Anglong apirthe along ason kaprek kaprek nangkeklemji aphan longle kepiji si ardi chepethe tanglo. Kekham khe atum aphan ke ajor pavedet si, la kepiji atum abang si ajor chepethelo. Lasi oso pragyang tang aphi prak kangthin mo ke ingthin seta levelo. Chingkoi dup oso klothot aphi ke. Lasi neli pini an pajirmi dam o-elo, ning oi ning keduk, mo aphi piplangji ma pu alam kamatha dam pensi neli labangso achatai. Te non ke nang komat aphansi nangning chethe muchotlo? Non apor ke ning kachethe ke pon cholo jo. Athe ke chomat longle pinlang, lapen api alo ta patini longle lang. Ela non APHLC J I Kathar atum labangso a-group along anvetlo. Athe ke hala an ke ASDC ta chomat long-etlo, Congress ta chomat long-etlo, lapen non BJP mata chomat long tanglo ke jo. La-an aningkan do-et ta thangta cheplang phedetlo. Kacheplangji kali, ya kaprek kaprek si nangklang ronglo ke jo. Hala PGR, VGR alongle ke eviction nangji apor ha Jilangso eviction rong. Lasonsi nangplang bomlo. Anke non ha jo, kaprek kaprek Ambani labangso amonit si dak ako Karbi Anglong kevang thuji tangho, ajat tangho. Lapusi ke lahai ke ning kok chiri-e meme alam lapen aron ateng kachinidun vak kali labangso akam aputhak, labangso a-company aputhak. Jo anke akesungji ke rong aso lipo ke, lasi non lang dam-etlo, chomat ta chomat longle pinlang lapen alangli akethe kere theklong dak chini, he isi ke abang ke alangli sarong chetlo, pu aphan avet ke. Seta pilema kachini helo jakong pu alangli ningje ver so thak, kachini le ave, kethe kere le ave le pute. Jonghe plang jonghe phi seta ale si avedetji bonte. Lasi alangli kethe kere theklong luhulo kadokave ta hako arni ke ningkan aphrang aphrang pen ta pilema Sixth Schedule alam kethan abang ave, Sixth Schedule akitap ave. Tame non alangli J I Kathar labangso Sixth Schedule alam penang an than pen akitap alangli van pen ke pelo kapaporhi longlo, monit atum aning lutlo, non ke Sixth Schedule alam si ningje prailo, Sixth Schedule akitap si ot krailo. Jo, lasi alangli achipu master pu, kalang ta kalanglo ke ante lake master lo alangli. Lasi ajat pule pu sitame alangli kejapon, APHLC, J I Kathar alongsi neli abang ke do ta dopo, lapen solangdo Karbi arat atum aphan sitame alanglitum anute aning angthin ke phara-et thekthe lapen akeng-et thekthe seta neli ahin pen kamatha ateng le pute lapu abang dothip si kenangpo. Neli matha dam alam abang ke. Lasi dothippo tribal arat atum. Atheke non ke tribal arat kachingrum nangji arni lo. Mo litplot aphi ke chupen chingrum pet asonte Karbi atum sungjok plotpo pusi mo kachipu rongji. Seta non la aphrang aphrang kachini papri paphra kedo ahut pen chingrum re tangte mo aphi kachingrum kali avedetji apot. Lasi non ke tribal arat atum kachingrum nangji, rong pela inglong aso atum kachingrum nangji ke kenangsot lo, ardi pethepik nangpo. Kali pu tangte mo ke oso pragyang tang aphi mo pen neli puson thak, mo aphi aprak kangthin ke ale avedetpo. Lasi neli kamatha ateng abang ke la kadokave kelang arat atum aphan sitame choningri lo, ajat pusitame chomat mepin lang, la chomatdun-ik si nang pusi ilam thengton-ik koklo. Kardom.